Hello, welcome back to my YouTube channel. Tuni nikho a hi testimony kidang tah le gimnei tah khat kahin sem kit ding ahin, ngainom tah ahin, achaina chana na ngai cheh dingin kahin tem uve. Kahin sem ding testimony ahile, Muslim numei khat Fatima kiti amanu testimony ahin, hin sei pan tang kate. Keima min chu Fatima ahin, kapa min chu Mohammed ahi. Kapa ahile India mi ahin, kanu ahile Malaysia a kon ahi. Kanu le kapa hi chondan chom chom ahi lhonin, hitia chu hung khangtou kahi. Kanu chu Malay ti chu Malaysia a kon hung seilen a Singapore a hung ahi. Kapa chu Singapore a penga hung seilen ahin, kapa inkote chu South India a Kadinalu kiti kho khat na a um uve. Ka insung u chu Pathen a hat tah ahiuvin, kapu jong masjid na imam, kapa jong imam, kanao jong, kanao pasal khat jong imam. Penpi pasal ni le numei ni kanei jin, kei alen pen kahi. Kaneo a pat a kanu le kapan eihilna lhon chu hou lang sanga kapu kapa ho khonung jui dinga eiseisah u, eideisah u ahi. Chapang ho le numei ho jong Pathen thu ti chu Quran kihil ji a, Pathen thu lampang kiti phot phot chu kihil jing ji ahi. Kum seh a hi Ramadan kamang ji uvin, alhangpi a chu mi jousen 30 days fasting aman jiu ahin, hinlah kei le ka insung mite vang chu 40 to 45 days kamang jiuve. Kei hi Muslim lah a jong ka Pathen hou got tah mi kahin, hoilai mun hihen lang hijongle nikhat a nga vei katao jing jin ahi. Kei alen pen kahin, kahi jeh in, kamopohna jong alen in, kanaote ho lekha kasimsah in, mi ni in BA achai lhon tan, aneo pen pa jong class 10 apass tan, kalunggel a-ol jep tan ahi. Hitia kalung a-ol jep phat chun kanu hung kondohna gam Malaysia a kholche ding kakigon, ajeh chu kaumnau Singapore tailou hoimacha kapot khapon, mun chom che a mu ding chu kanom lheh jengin ahi. Malaysia che dinga kakigo tan, ipi ti tam itile, kapot got got na chun nasatah in kadammo tan, kache thei tapon ahi. Kalung sunga, kalung ana lheh jeng tan, ajeh chu kaneo a kipat genthei tah a insung kahin ve in, kanaote ho sese jong kasemdoh tan, ji nei ding jong gel louvin, ka insung ding gel nan, tua kapoh ahung jan jep le, hitia genthei tah le thoh hahsa tah a natna kanei hi tin, ka Pathen alah chungin kalung ahang tan ahi. Nat thoh puma hung lunggim tah a kaum lai jin, ka teacher chankhompi khat kahin geldoh in, ama chu Christian numei Pathen a hat tah, nunnem tah, school ahung lhun, school ahung a teachers room ahung lhun lhun le, atouna a atouvin, thipbeh chan amit asing jin, chomkhat jen, hiti chun aum jin, taona aman ji ahi chu kahethei jin, kave in, kangah jin, ahung hadoh doh le, kakihoupi ji le, phat jouse chun Pathen ati jin, ka Pathen chu hingjing Pathen, bolmo ima aumpoi, abolmo ima aumpoi, ka Pathen a dingin ati jing jin, kangaikhop ji dan chu ajo jona le, nang Pathen chu nangin kikoi jin lang, kei Pathen chu keijin kikoi inge, sei tahih in, kangaichim e, katipeh jin, kalung ahang lheh jin, aw sangtah in kahou jin, kakhut jung jong katunkhum jin, kamu nom hih beh in ahi. Hinlah amavang nunnem tah le ngailutna neitah pumin eihou jin, eikivoppi jin, ama dingin a Pathen chu ima jouse ahi jenge. Kanatna kathoh lel lheh tan, athi ding chan geijin, chan geija kaum phatnin kagolnu chu kahin geldoh tan ahi. Hinlah Kimupi ding chu hitheilou ahitan, ajeh chu kum 2 masanga hiche school chu kana dalhah ahitai. Kahou nom lheh in ahinlah, ahouna thei ding ima contact kanei pon ahi. Kalupna mun a chun kagel tan, kagolnu hi kahoupi thei hita vele katin kagel jing, kagel jing laitah in ka innu landline phone a call ahung kibol in, hichun kanaopa ahung in, nagol ho khat in phone ahin bol in, nahou nom e ati e. Nahou nom e ahung ti e. Ken jong, kahou nom poi, kapaodat thei poi, katipeh in, hinlah, koi call khat tou ahidem tin, kagaven ahile, oh my God, kagolnu call ana hi, kalungdon dandan chu, ajeh chu, kum 2 masanga kona kikimuto talou, kikihou talou, aman ahin call vanga chu katahsan theilou, kagolnu kom, katahsan theilou ahi. Kagolnu koma chun, nang kahin geldoh in kahin houpi nom dandan chu katile aman jong, ken jong nang kahin geldoh in kahin houpi nom lheh in ahi, atin ahi. Ken jong kagolnu koma chun kalunggel agenthei valin taona jong neimanpeh in, nakoma hung inge katile, henge hungin eitin ken jong gangchel in flight ticket kala in, kagolnu koma din kakalsong tai. Airport kalhung tan, hiche a kona chun taxi kalan kagolnu in lang kajon tan, agamlha lheh in ahi. A in kalhun in cha eisempeh in, achoka kitchen langa chun kaneh ding sem a chun akisaboi lheh in, cha le neh thei ima kangaicha poi. Nang hou nom a, gam hichan a hung kahi bouve, hung touvin kakoma, katin. Ipi thu ham seijin eitin, kapumpum a chun kanatna doctor hon lha 3 boubou, lha 3 chan bou hing dingin eisei tauve, katin. Aman asei kit in, ka Pathen a dingin imacha ahimo aumpoi, atin. Ken jong, hiche chu kajah nom ahi, ka Pathen in, na Pathen in ipi eibolpeh thei ding ham, katin. Aman asei chu, ipi nangaichat nam, nalunggil tah in thumin eitin ahi. Thu khat dong inge, kataopeh thei ding ham, atin. Kei chun la, kajaman pon, henge neitaopeh loijin, hiche na dinga chu gam hichan a hung kahi, katin. Neitaopeh in, katitan. Taona kamanpeh ding nahi, atin. Tol a chun adilsun, akhut akilto in, amit asingin, ataona thucheng tuni chanin kahaimil thei pon. Ipi ham itile, ka Pathen, nachanu nang komin ahunge, lungset tah in panpi in, lungset tah in nangma Pathen nahi hi hetsah in lang, nangma koma ahung lhun theina dingin, Pakai Jesu minin kataove. Amen, atin ahi. Angatan, kei chun hiche chan bou chu, katin, aman henge, atin, ati. Tua nataona man chu a simple val e, aluchang natna themthem ho a dinga pha maimai. Tua kei thi dinga kium tah a, sao tah le gimnei tah a eitaopeh ding ham tia kagel ahin. Ama chun, Pakai Jesu ti ho ima asei pon. Kei lunggel a chu, taona eimanpeh a chu, vana kona gimnei tah a thilsoh ding, van ging ding, kehlha ding, thil melchihna um tei ding ham katin, simple tah a taona chomcha aman toh, imacha asoh kit lou toh, kei chu kalung alhadel tan ahi. In langa kakile kit tai. Ajing jingkah in doctor appointment kanei jin, jingkah matah in hospital kalhung in test tamtah sun chan gei in ajat jat test eibol uvin, test jouse abol jou phat uvin, sunbu ne dingin eisol un, naneh jou jou le hung kit tan eitiuvin. Hiche jou chun kei jong kache kit in test result ho chu khat khat in eiseipeh tauvin, jan lang chan gei in test result kangah in, a test bol jouse a result normal ahitan. Doctor gup sagi langin eikou uvin, hoilai lou in hospital koi koi doctor nakivetsah ham, tin eidong tauvin, ipi lou naneh ham tin jong eidong tauvin, ajeh chu doctor ho chun lha thum bou bou hing dinga, lha thum jou le thi dinga eikoi u. Lou in a lha thum bou neh dinga lou eipeh u ahitai. Lha thum sung kathi kah a neh ding bou bou chu lou eipeh uva, nat thu olna bou chu eipeh u ahin, ahi. Doctor ho chu lungdong gam u ahitan, ajeh chu hitobang natna nei ho chu ahingdoh um ji lou, thi teitei ji u. Lha thum sunga doctor ho chun ipi nabol a, ipi naneh a, hoilai hospital koi doctor nakivetsah ham tin lungdong tah in eidong tauvin, kalung ahang tan, hoilai a kache be thei nalai ding ham, kasum jouse lah nalou in uvin kamangchai tan, katin, photlot louvin, jan hi kaloinu koma kache a eitaopeh chu kageldoh tan ahi. O, kaloinun asei jing, Pathen chu Pathen dihtah ahi tin kagel tan ahi. Doctor ijat in ipi asei vanga chun kanatna ho aum gam talou chu kahen, kakipah valin hospital a konin kalhaidoh in, kaloinu phone bol ding katin, hiche laiya chun tua eiho man cell phone aumpon, PCO landline ho a bou kihou ji ahin, phone bol ding chun kalhai tan, kei chun coins jong kana nei kit pon. Vangphatpi in kakoma pasal khat ana umin, ama chun sum nong coins chu kasei le eipen, hichun kagolnu kakol tan ahi. Kadam kakipah behseh jeh chun ka-o nei sunsun in kasam tan. Kakom vela ho jousen jong angol khat hinte eiti le uve. Kagolnu koma chun kichom leuvin ka-o nei sun chun kadam tai kati le aman ipi ti ahin donbut em? Kahe nai ati. Kei jong chun iti kadam kon naseipeh a nahet ham kati le aman Pathen in thil jouse abol thei e kati hilou ham? Kataopeh a chu nadam ding kahet ahitai atin ahi. Hiche nahou Pathen hi keiman jong kahou nom, kahet nom e, neiseipeh in kati le aman nidang le neihin kol tan, tun kaboi jeh atin, kahethem in ken jong aboi ding dan chu, ajeh chu school teacher ahin, tuition alah kit le aboi lheh in ahi. Hospital a chu einga nga jeng u hinlah, keima kakile tan, kakile tapon, ajeh chu kadam chu keiman jong katahsa chungin jong kakihet thei jin, kakipah valin, kathanom valin, kidang jong kasan, eidamsah pa hi Pathen mong mong hiding ahi ti katahsan tan ahi. Hiche ni chun hospital a konin damselin kipah tah in in kakile tan. Eidamsah pa Pathen ahi katahsan vanga chun Christian hiding kanom pon. Pathen kapatet pan tan ahi. Nikhat hi kanu adammon, anat athoh lel lheh in, hichun kagolnun eitaopeh chu kageldoh tan, ken jong kalung sunga kanu damna dinga chun taona kamang tan. Ipi ti kataovem itile, keima eidamsah a Pathen dihtah nahile, kanu jong anatna a konin damsah in, tia katao ahi. Jingkah kanu itobang hiding ham tin kanu room a kachen, kanu chu ana damsel tan ahi. Abanin kanu neo, abanin kapa neo, adammo kakilha jeng uvin, 10 days lang chu ken jong Pathen kana patep jing jengin ahi. Bible a Gideon in Pathen patepna thum vei abou anei jin, ken vang 10 vei lang kana patep e. Kana patepna pipen chu, nangma hi Pathen dihtah nahile, keima neidamsah banga ka insung mi ho jouse jong nadamsah in ti hi ahi. Hiche a chun Bible sim ding ka lungin eiphu tuntun jeng tan. Kum 16, 17 lah ho kahi in, ka gol ho khat in birthday gift a Bible eina pen, ka sim ji lou vang a chun birthday thilpeh ahi jeh chun phatechan ka kikoi tup in. Hiche chu ka lan ka sim pan tan. Lamentation kal a ka phah phah chun ka sim nom pon. Hiche ka sim nom pon, hiche sung chu ka dalhan, ka sim tapon, abanin Song of Solomon, Solomon lekhabu ka hin phah kit tan, athu chu love story abang jeng tan. Hiche ho tobang iti Bible a um thei ham, hiche hi Pathen thu hi mong mong ding hinam katin, ka lung adong lheh in, hitobang hi Pathen sei ding ham, Pathen in asei ding ham katin, ka sim nom nalai ka sim jin, ka sim nom lou lai lai ka dalha jin ahi. Nikhat hi jan khang kimin ka thouvin, Solchah bung 9 sung ka simin, taona ka mang tan, Pathen henga ka taona chu Bible a Saul, Paul, ama jong, gilou tah le nangma dou, na mite jong tamtah sugenthei le thatna na ngailut thotho va, na kimupi a, koi nahi na kihetsah bangin, keima jeng jong lungset tah in nei kimupin, nei houlimpi teitei jin, ajeh chu keima hi Muslim ka neo a kona, Pathen dihlou a, alhem, ala kana hou jin, nei ngaidam in, nangma Pathen dihtah nahi ka het vangin, ka mit tah a ka mu a, ka het chet lou le, nei ngaidam mai jin, nangma kom hung pong kating, nangma ka Pathen nahi kisan thei ponge, katin ahi. Hiche a chun ipi ti tam iti le, phulou helouvin ka room sung chu vah nasatah in atom tan, nisa lhathah ho toh te thei hilou, avah loupi dan dan chu. Hichun ka lung adong tan, kei le kei ka kihou tan, ka umna hi hoilai ahi tadem, aloupi dan. Ka room sung pumpi chu Pathen loupina in atom tan. Hiche vah a kon chun, aw ahung gingin, John bung 1 chang 1 simin kiti ho ka ja tan. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word is God. Nang dinga hiche Bible chang chu imacha hilou maithei hinla, keia dingin vang athupi aloupi e. Pakai Jesu chu Pathen chapa ahile, Pathen in ji anei a cha anei tina. Hichu ahile, mihem tobang hita, iti Pathen hithei ding ham? Hiche chu keiho Muslim ho hon ka tahsan lou, ka doudal pen u chu ahi. Ahinla John bung 1 chang 1na ka sim chun, ka hechen tan, hinla Pathen chu mit tah a mu ding chu bou ka gel. Hichun ka masanga adin ka mu tan, ahoi dan, aloupi dan, amit jong ngailutna dimset jeng. Kum 30 plus year ka hitan, ka insung mi, ka nu ka pa, ka gol ka pai, koima chan hichan ngailutna einei lam kana hepon. Hinla Pakai Jesu aloupina, ngailutna ama a kona hung pot ngailutna chu atepi ding ka neipoi. Hichun naosen bangin akhut in eipomin, ka hinkho lui ho eivet, eihetsah tai. Chapang cha kum 12 ka hi laijin, ka hinkho genthei lheh jing jeh chun, kitha ding lung kana nei jin, nikhat kithat dingin ka um tai. Jan khat hi hui le go kitho ahin, vadung lang khat, vadung long khat aumin, hiche lang chu ka jonin, tui chu la aso dan, ahat dan chu. Vadung pangin ka dingin, tui lah a kichop lutna thi ding chu ka tin. Hichun ka kichop lut got lai tah a chun, khut ni in eituh in, eile kai jin, jan muthim ahi chutoh, thilha khat tou hinte ka tin, ka kicha valin inlang ka kile cha, ka le lhai tai. Hiche a hinna a nang lah, hiche a hinna lah a gotna a na huhdoh a chu keiman kana umpi jing nahi eiti. Tuni chana umpi jong keima kahi eiti. Abanin hiche jong eivetsah kit in, kum 28 kahi a jong chun, kitha ding ani vei channa a jong kana gong kit in, Singapore a chun building sang tahtah aumin, hiche building sang tahtah a chun mi ana kichom lhan thin ana toh jiuvin ahi. Kei jong genthei a sangtah a kahin toh kit phat na chun, iti palgal kai ding ti kalung agim val tan. Ima gel ding dang kanei talou jeh chun, hiche building sangtah a chun kichom lha dingin kana kigo kit tai. Hiche pettah a chun khut tabang khat hin eituh in eile nung kai kit tai. Pathen in eiseipeh kit e, hiche laija nahuhdoh, nana umpi jing chu keima kahin, tua nakoma um jong keima mama kahi, ati tai. Hiche phat na chun kahechen in kamuchen mong mong tai. Hichun kadilsun Pathen henga kap pumin ngaidam kakithum tai. Kachonsetna ho jouse, nangma ka Pathen nahi, kahinna nangma kape tai, tin Pathen hengin kakipedoh tai. Tunia kona nangma toh chengkhom ding kahitai. Kahinna Pathen a kalhandoh in, hiche Pathen henga kalhandoh in ahi, hiche kum chu April 1985 kum ahitai. Hapta ni jouvin baptize kachangin, hapta ni jou man thoh hahsatah kachunga ahung lhung pan tai. Chutabanga genthei kana thohna ana um khapoi. Keiman jong kahenai, Christian a lut ho athoh diu, leiset chunga kangailut pen kanu jeng jong kaseipeh poi. Pakai Jesu katahsanna thu chu kahetsah pon ahi. Ajeh chu kanu lungchang nat di chu kagel thei poi. Hinlah jingkah matah kakitho tho, katho jou jouvin kakoma ahungin, nakikhel tai, Christian nalut ahitai, namaisu in kahedoh tai, eitin. Ipi bola, ipi ti kadonbut diham jong kahethei tapon, kabol theisun chu henge kahitai ti chu ahi. Hiche kasei jou jou chun, kakichen uva chemcha tamtah um ahin, hiche ho lah a alen pen chu ahin ladoh in table chunga akoijin, hiche chemcha la inlang, neithat in chujouleh in dalha tan, tin eisol tai. Kanu kadonbut in, ken hitobang chu bol pong kate, kati le, nangin nabol lou le keiman bol nge, nangma katha ding nahi, atin. Chemcha chu alan, kakom lang ahung phei tai. Kanu chu tahsa hatlou dammo jing jeng ahin, hinlah hiche ni chun ahat dan dan chu humpi abang jenge. Tunia nahinkho kalah teitei ding, katha teitei ding nahitai, eiti e. Hiti chun sutlih ding eiti a, kakiboi cheng laitah lhon chun, eisun khatan, ama jong akisun khatan, imacha gel ding himhim kahetapon, kageldoh pentah khat chu, kaloinun eina seipeh, hahsat gentheina itobang nato jongle Pathen kouvin, aman nahuhdoh ding ahi, ati chu kageldoh tan. Ka-o nei sunsun chun Pathen kasam tan. Jesus, nakithopina kangaichai, neikithopi in katin. Jesus kati jou jouvin, kanu tol a chun alhun, khohelouvin aumtai. Hiche nia kon chun kathil ho sese kakigonin in kadalha tai. Hiche nia kon chun ka insung mi kachan tan, kasopi ho jouse jong, kagol ho, kanatohna, ima jouse kachan tan, hinlah khat lele kanei hi chu Jesu bou kanei tai. Singapore a Muslim ho kiloikhomna jousen government koma kei chu athi ahitai, athi tai tin phondohna anei tauvin. Hijeh chun natohna jong kamu jou tapon. Mun jouse Ka umna ding chu akiphal tapon, ajeh chu government side na kona kei chu athi a kikoi ahita, ahitah jeh chun ka hinkho chu ahahsa lheh mama jeng tan. Hichun lawyers them ho, danthu them ho kagoi angai tan ahi. Kum 2 sung kagenthei lheh vang chun, kei hi mi lungchang pha kahin, kap kap ma hinkho mang ji chu kahilou. Kaboina ho jouse jong keima hetna chihna a kisunga sulhap thei tia kigel ji kahi. Hinlah kum 2 sung vingveng Pathen koma, Pathen a kahin phat in, niseh in tang louvin Pathen hengin kakap jing tan. Angailutna a chun kadimin, Pathen in eiumpin, eihoidamin, eiveng jingin, apin anou ahuh bangin, niseh in mang vision gao kanei jingin, ipi ahung so ding ho Pathen in eiseipeh jingin, kasopi pasal ni in jong tha dingin, tha ding eiti lhonin, ajeh chu Muslim hi a Christian a lut chu a insung mi geija mi jousen athet ahi jengin, kasopi pasal ho lah a khat in a in a eikouvin, Pathen in kamangin ipi hung lhung ding ham ti chu eimusah masat in ahi. Amaho chun an ahon un, poison alhah un, keiman Pathen kadongin, Pakai ipi kabolsah, ipi neibolsah nom em tia kadoh le Pathen in nen eiti. Hichun keiman kane tai. Amaho jouse chu kakimvel a chun atouvun eivet u, eiveuvin, itih tah le aneh akim laijin achilphon anot in, alhun, athi dem tia eivet vet uva, einga tho jeng u ahi. Keima le ima kati pon, kaneh jouvin, kakhut kakisop in, kakipah e katin kapotdoh tai. Hiche jouvin jong kanun in a dingin eikou kit in, Middle East a kona hung amaho Pathen houva, Allah houva, sangtah, imams ho, pastor tobang ahin amaho akouvin. Amaho ahung lhun lhun chun, hichepa chun, ama chun amu chu kakoma chun von bang le a kivon khat aumin adin amun, kanu lang angat in asei chu, amanu sunga lhagao um hi eiho sangin athanei joi ati tai. Kakipana pen kahinkhoa, hiche, kahinkhoa hi Pathen dihtah kahetna kanei a, kamu a kanei. Hiche taitah louva, Pathen toh jong kakihou thei, taona a ihou le, aman jong hou louva, eikoi lou, eihou teitei, hingjing Pathen kanei hi kakipana ahi pen e. Leiset kampauvin atepi thei aumpoi. Pathen in eikouva hi, kum 30 kahitan, kei jong Pathen a kipedoh pumpumin full time ministry kabol tan. Pathen in eiumpi in kahinkhoa kachan ho jouse jong ajat jan phattheina eiboh in, nu le pa ding, sopi u le nao, gol le pai ding eipen, in neilou nu jong chu in le lou ajat jan eipen, keima kigelin thil jouse kachan tai kana tin hinlah, Pathen phatna jalin ajat jan eiphatthei boh joi. Kum 2000 kum ahin Israel a taona program khat kanei uvin, che dinga kaum laitah in, dammona nasatah khat kanei kit in, check up ma hospital kache le doctor hon asei chu breast cancer ahi atiuvin, breast teni chu lahdoh a atdoh ngai ahitai, eitipeh un. Kei chun tutun vang hithei ponte, khola kache a kahung kile lang le katipeh in, hiti ding chun kaum tauve. Israel kalhun un hotel khat na kaum un. Hiche hotel chu Solomon Temples mai ngat nin, mai ngat laitah chu ahin, Solomon in hiche temple asah laija chun Pathen henga ana taona chu kageldoh in, koi hihen lang hijongle, hiche temple ngatna taona mang ho angaipeh in ati chu kageldoh in, kinem tah le tahsan tah pumin keima jong katao tai. He Pa Pathen, huhhingna chang nacha hijongleng, keima Jews kahipon, Gentiles kahibouvin, keima gamdang mi hijongleng, nangma katahsan in, nangman neidamsah thei ahi. Pathen in na atongin, nilhum keijin ei-imutsah in, hiche ni chun Pathen in surgery eibolpeh hin hitan tin, Singapore a kahung kile phat chun surgery kakibol tapoi, ajeh chu Pathen in eisuhdam ahitai. Pathen in thilpha eibolpeh lele uleh ama ithangvah diu ahi, ithangvah diu ham ahipoi. Jingkah a ihung thodoh thei jong Pathen thangvah ding, damna eipeh jeh a jong, nisavah eipeh jeh a jong, bu an ineh thei jeh a jong, natohna eipeh jeh a jong, gol le pai eipeh jeh a jong, insung mi eipeh jeh a jong, Pathen in thilpha eibolpeh kipa ni lele teng thangvah ding ahilou. Genthei hahsat ni teng jongle ama ithangvah ding. Hiche hoa kona lesson learn, lhagaova khantouna, hiche gentheina ho katoh loule, iti Pathen in eihil a, kahetna, kakhantou a, kasopi, kagol le kapai kaseipeh thei ding ham? Pathen in eipuihoina ho missionary a dingin India Madras a kahungin, kum 6 kaumin, Pathen thu kalhangsap in, testimony thil kidang Pathen natohna khat kashare nomin ahi. Nikhat crusade kabol niu, keiman sermon Pathen thu kasei ahin, Pathen in bolmo aneipoi. Athi akaithouvin, elbai lam ajotsah in, mitcho kho amusah in ahi, tin. Hiche thupi mangcha chun Pathen thu kaseijin ahi. Hiche jan chun ka room a kaum pet in, Pathen toh kakihou pet, taona kaman pet in, numei khat hi achapa kipom pumin, staircase a kaumna indan chunglanga chun ahung kal pheijin, hiche naosen luchang chu keh a, alhoh jong hung doh a, ka in kotna chu dinga kot chu alolo jing. Kot kahon le numei chapang thim khat ahin, naosen apom chu kamun, kalung adong lheh jingin, kagolnu thusei chu kageldoh kit tan. Naosen chu athisa ahitan ahi. Hiche numei apomnun asei chu, tunia nathusei chun ka Pathen in thilbolmo aneipoi natin, tun na Pathen chun hiche naosen hi adamsah thei dem, ati tan ahi. Hiche nu chun asei chu, kajipa judon mi ahin, akhamin hiche naosen hi lha 3 lha 4 bep ahin, bangsen a anei ahi, ati. Hichun mitlhi long pumin, mithah pumin Pathen henga katao tan, He Pa, amanu hi kei koma hung ahipoi, nangma kom joh a hung ahijoi, nangma a dinga hung ahijoi, nangma tahsanna, nangma a kinema hung joh ahijoi, He Pa. Kakitepna banga neibolpeh angaije. He Pa, nakitepna banga neibolpeh angaije. Nachanun nangma tahsanna naneije. Nangma Pathen nahi hi ahetdoh lou vangin, hichun khut hi ahetdoh lou vangin tin kataopeh tan ahile, hiche pettah chun khut kilhangdoh khat kamun, hiche khut chu ahoi lheh jengin, aloupi dan chu, hiche khut chun naosen luchang akhoijin, hichun naosen lu akhoi chun, naosen lu chu akeh lai ho ahung bitnin, naosen ahung chatnin, ahaidoh in, ahing tan ahi. Hiche thilsoh hi 1993 kum Madras, Chennai muna thilsoh hi ahi. Hichan chu ama thusim ahin. Hiche amanu hinkho kikhelna a kona mudoh thei chu Pathen toh hingkhom ho practical tah a Pathen mi ahina mudoh thei ja um ho a konin jong midangin jong Pathen mudoh theinan anei je ti hi akihen ahi. Fatima hinkho kikhel thu ngai jouse Pathen in phatthei boh u hen. Naboh cheh tau hen. Amen. Kipah e.